tulemast vaatama Tallinna uudiseid 22. aprillil. Tallinlased tunnevad üha enam soovi kliimateemadel kaasa rääkida. Kahe nädala jooksul tehti üle 70 ettepaneku linna rohemuutmiseks. Kas teie teete öösel salaja lõket oma koduhoovis? Tuleb välja, et selliseid inimesi on. Koolivaheaeg võib toimuda ka Meremuuseumis, aga paraku seekord veebivahendusel. Alustame. Hiljuti said pealinlased kaasa rääkida Tallinna kliimakava loomises. Inimeste huvi kliimaküsimuste vastu liigub selgelt tõusvas joones, sest ettepanekuid laekus kahe nädalaga koguni 71. Ma arvan, et see on nagu Eesti pidu, et alguses ei saa vedama ja pärast ei saa pidama. Lõpupoole kindlasti läheb nagu lepasema reega, kui oleme juba harjunud sellega tegelema. Koduaedade kevadkoristus on hetkel majaomanike tegevus number üks, aga sellega kaasnevad ka lehed ja muu praht, mida lõkkesse panna ei tohi. Samas on inimesi, kes seda ikka salaja teha piiavad. Mõned teevad isegi öösel, et siis see toss, mis tuleb, see tuleb kõik akne vahedest ka sisse. Viiruse levik Tallinnas taandub, kuid endel lõdvaks lasta veel ei saa. Peale kooli vaheaega ja piirangute leevenemist võivad numbrid meid taas šokeerida. Me võime sattuda olukorda, kus peab jälle piiranguid hakkama peale panema ja see on kindlasti emotsionaalselt väga raske. Tallinn võtab kliimakavaga endale eesmärgiks saada kliimaneutraalseks aastaks 2050. Inimeste kaasamiseks kuulutati hiljuti välja kahe nädalane periood, mille jooksul sai saata enda ideid kliimakava parandamiseks. Kokku laekus 71 kirjalikku ettepanekut. Pealinlastele pakuti hiljuti välja võimalust rääkida kaasa Tallinna kliimakavas. Ettepanekutest tuli välja, et linnaste suurimad mured on seotud autostumise ja linna rohealade vähenemisega. Kui räägitakse tihti peale, et eestlane on autousku, siis see enamasti väljendab nende samade inimeste enda autousku, aga on ka teissuguseid inimesi. Ning päris paljud autoomanikud, 53%, siis üle poole on tegelikult valmis vahetama auto mingisuguse muu liikumisvahendi vastu, kui see oleks mugavam ja kiirem. Autode osakaal Tallinnas tõuseb praegu 5% võrra iga aasta, kuid sellise suunaga kliimaneutraalsuseni kindlasti jõuta. Lahenduseks on kvaliteetsed valikuvõimalused, et inimesed ise tahaksid oma käitumismustreid muuta. Selleks on kaks peamist viisi. Ühistranspordi võrgu parandamine regiooni põhiselt, samuti ühtse piletisüsteemi loomine ning rattateede võrgustiku arendamine. Aga need inimesed, kes täna ei sõida, ma ei tea, kas teie sõidate rattaga Tallinnas? Ei. Aga see teenuse kvaliteet ehk, et teede võrk peab olema selline, et teie ka kaaluksite, et tuttavad sõidavad, et ma ka proovin. Siis on võimalik muutusi saavutada. Kui me räägime üksikutest juppidest, et siia me ei saa teha, siia me saame ainult haljasala arvelt teha, siia me saame teha kuskil, ma ei tea, kõnnitee arvelt ja see võrk ei ole terviklik, siis inimesed oma käitumist ei muuda. Lisaks liikuvuse küsimustele soovivad inimesed ka linnarohelust hoida. Need asjad on seotud. Näiteks, kui enam kogu maja hoovi parklaks ehitama ei peaks, oleks võimalus luua rohkem roheala. Õnneks muutuvad sellised väärtused inimestele ajas aina olulisemaks. Usutavasti aja jooksul ambitsioon tõuseb meil. See tõuseb sellepärast, et inimesed muutuvad sellest teemast teadlikumaks ja seda on näha ka juba aasta-aastalt. Ma arvan, et see on nagu Eesti pidu, et alguses ei saa vedama ja pärast ei saa pidama. Lõpupoole kindlasti läheb nagu lepasema reega, kui oleme juba harjunud sellega tegelema. Õnneks on algus selle peoga juba tehtud ja inimeste huvi kliimaküsimuste osas tõuseb. Sellest annab tõestus 71 ettepaneku laekumine vaid kahe nädalaga. Päästjatele on kevad kõige töörohkem aastaaeg. Siis panevad poisikesed kulu põlema ja inimesed põletavad koduaedades kokku riisutut. Kahjuks seni ei tea veel mõned, kuidas ohutult koduaias lõket teha ja mida üldse võib lõkkesse panna. Kevadised heakorratööd on Tallinna aedlinnade aedades alanud. Lume alt välja sulanud prahiga tehakse ka lõket, ent põletada võib vaid oksi. Uurisime, kas nõmmekad teevad kevadel lõket. Mis on üksed asjad, mis mädanevad, need panen komposti unikusse ja seal mädanevad ära ja sest et saan hiljem aias mal kasutada seda mulda. Ja... Aga lõket teie ei tee? Ei tee lõket. Mis ma sest lõkest teen? Kun tarvis viin ülesse, panen ahju ja oksad ja põletan seal ahjus ära. Ei, lõket ma ei tee. Me lehed ikka laseme ära viia ja põletada võib ainult oksi. Siin on üsna mitmed naabrid teinud ja mõned teevad isegi öösel.
et siis see toss, mis tuleb, see tuleb kõik akna vahedest ka sisse. Lehed ja okkad, mis on kokku riisutud, et need saab ära anda tegelikult Tallinna 4 jäätmejaama täiesti tasuta. Et Nõmmel on küll praegu käimas punaste lehekottide aktsioon, mille käigus siis Nõmme linnaosa valitsus viib kõigilt soovijatelt ära 10 kotti aja- ja häljastusjäätmeid. Tallinna hea korra eeskirja alusel ei ole lubatud kulu põletada hoovis. Lubatud on teha lükket vaid okste ja töötlemata puidu põletamisel. Siiski tuleb tähele panna, et tule tegemise koht peab olema vähemalt 15 meetri kaugusel ehitisest ja vähemalt 30 meetri kaugusel metsast. Väljaspool ehitist tule tegemiseks peaks tuulekiirus olema kuni 1,5 meetrit sekundis. Tasuks üle vaadata esiteks omavalitsuse heakorra eeskirjad, mis määravad ära, kuidas missugust materjali üldse põletada tohib. Põletada tohib tegelikkuses ju ainult puhast materjali, puitu, oksi, et sinna alla ei kuulu kindlasti lehed, kilekotid ja kõik muu selline. Tule tegemiseks peaks olema ettevalmistatud spetsiaalne alus, on see siis ümbritsetud kividega või on see siis metallist lõkkealus. Neile, kes ööpimenduses siiski lehti või prahti põletavad, ütleme, on vaid aja küsimus, kui vahele jääte. Tallinna munitsipaalpolitsei ja ka päästeamet teevad kontrollkäike ja neid laekub ka igapäevaselt linnaosa valitsusele ja selles osas võetakse isikud ka vastutusele. Linnaosad on uuendamas oma parkides ja avalikus ruumis olevaid pinke ja muud linnamööblit. Kristiine on asendanud või uued istumisalused pannud 26 erinevasse kohta. Lisaks on paigaldatud 12 uut prügikasti ja kaks koerte väljaheidete tarbeks. Paari nädala jooksul värskendatakse pargiteed ja pingid kesklinnas. Siinsetel haljasaladel on kokku ligi 500 pinki, mis üle vaadatakse ja vajadusel kohendatakse. Umbes iga 10 pink vajab suuremat või väiksemat remonti. Paarkümend uut pinki pannakse kesklinnas Toomparki ja Tuviparki. Kõik kevadised korrastustööd jõuavad lõpule hiljemalt 15. maiks, Tallinna päevaks. Liiva ja mänguväljak Kadriorus sai uue ilme. Uus väljak on varustatud mitmesuguste harivate ja liikuvate elementidega. Vinci Play kaubamärki asendav mängulinnaks sarjast Wooden on valmistatud keskkonnasõbralikust puidust ja sobib erinevas vanuses lastele. Veel sel kevadel on plaanis teha mänguplatsil Liivalale ka uus piire. Viiruse levik on viimaks veidikenegi järgi andnud. Siiski on jätkuvalt nii Eestis kui ka Tallinnas haigestumine väga kõrge ja koolivaha järel võib karta, et tõuseb see veelgi. Seega lõdvaks end veel nii pea lasta ei saa. Koronaviirusesse haigestumuse näitajad on nii Eestis kui ka Tallinnas kerges langusetrendis ning mis olulisem, Tallinna haiglate koormus on viimaks vähenenud. Kui ennem ühe päeva nakatunute arvust sageli Tallinna number oli 50%, siis näiteks täna ja juba mõned päevad ka varem on märgata, et jääme alla poole kogu riigi nii-öelda saagist, et see on kindlasti positiivne märk. Siiski ei tohi unustada, et vaatamata langustrendile oleme igapäevast uute nakatunud arvu järgi jätkuvalt ikka veel nii Eestis kui ka Tallinnas väga hapras olukorras. Tallinna linnaosad lõikes on haigestumus ka erinev ja enamasti siis haigestuvad ja rohkem haigestuvad inimesed siis jätkuvalt Lasnamäel, Mustamäel ja Põhja-Tallinnas. Järgmistel nädalatel, mil piiranguid üleriigiliselt mõningal määral vähendatakse, tasub esialgu olla ära ootav ja ehk mitte kohe kõik koos kohvikusse joosta. Ka epidemioloogid on rõhutanud, et meie tänane hea seis nakatunute vaates on õhkõrn. Me võime sattuda olukorda, kus peab jälle piiranguid hakkama peale panema ja see on kindlasti emotsionaalselt väga raske. Murelikuks teeb ka uute viirustüvede levik Eestis. Kõik lavtüve juhtumid siin on alguse saanud ühest viiruse riiki toonud inimesest. Seetõttu ka koolivaheaja lõpp võib meid veel šokeerida. Meie inimesed valivad sellel ajal reisi välismaale ja tegelikult meil sisse toodud haigusjuhtude arv on viimaste nädalate jooksul kasvanud ja eeskätt soojade maade arvelt, nimelt Egiptusest, on meil pea 40% eelmisel nädalal sisse toodud haigusjuhtudest Egiptusest tulnud. Mis puudutab tegevust linnaorganisatsioonides, jätkatakse neis veel punases stsenaariumis. Seekordne koolivaheaeg möödub pisut teises rütmis ka muuseumide jaoks, kes on tavaliselt selle ajal korraldanud linnalaagreid. Meremuuseum on mõelnud selle peale, et lastel kodus ikkagi igavei hakkaks ning pakkunud igapäevast tegevust nii kodus kui ka õues.
Kui tavaliselt toimuvad koolivaheaegadel Meremuuseumis linnalaagrid, siis seekordse vaheaja tegevused on üles pandud veebikeskkonda. Tegevused enamasti on seotud meie näituste teemadega. Kõige rohkem kõlab läbi teemadest meie enda kodumeri, Läänemeri, mille näitusel me ka siin praegu oleme. Samuti ühe päeva ülesanne oli seotud meie uue näitusega, mis on juba avatud tegelikult valmis püsti märtsi keskpaigast, mida keegi veel näinud kahjuks ei ole, on luure teemaline näitus esimene selline luure ja mereväe ofitserist Bruno Linnebergist. Läänemere teemal on mitmeid töölehti nuputamisülesannetega, õpetatakse tegema ka liikuvat tuukrit pudelis. Kuulamiseks pakutakse aga järjejuttu Katrin Väljataga raamatust Ümarmudil otsib kodu. 6 osa on tänaseks esitatud, 4 osa veel jäänud oodata. Ülo põrnitses uustulnukad umbusklikult. Ta keeras oma pea uudishimulikult viltu ja küsis, kes sa oled? Grete on osalenud paaris varasemas Meremuuseumi linnalaagris. Ka seekord on ta lahendanud ülesandeid, eriti meeldivad talle just lood Ümarmudilast. Ümarmudil on minu arust väga tore kala, et tema lugusid kuulan mina küll palju. Kuidas sulle seekord tundub, et nagu selline teismoodi natukene, et istud kodus arvuti taga ja et kas see asendab sellist tavapärast laagrit? Tegelikult mina arvan, et on toredam käia ikka päriselt nagu siin laagris, et pigem vaadata neid veebist ei olegi nii tore, kui käia siin koha peal. Et siin saan ma ka rohkem teada ja rohkem lõbu on ka ja leian palju sõpruusi ka. Homme kutsub Meremuuseum lapsi õu avastama tuletornide maailma. Järgmine linnalaager aga loodetavasti tavavormis on planeeritud juunikuusse ja teemaks on Läänemeri. Suvist ilma peab veel paraku ootama. Lähipäevad ilm tootab tulla pigem pilvine ja lörtsine. Reede öösel on pilves üksikute selgimistega ilm. Aegajalt sajab ka veidi vihma. Õhutemperatuur on 1-3 kraadi. Hommikul vihmavõimalus suureneb. Päeval on enamasti pilvesilm ja selgimisi võib ette tulla vaid lühiajaliselt. Sajab vihma ning pole välistatud ka lörts. Sooja on 3-5 kraadi. Laupäeva öösel on pilves üksikute selgimistega ilm. Aegajalt sajab lörtsi ja vihma. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on ilm pilves ja üksikute selgimistega. Aegajalt sajab ka vähest vihma. Õhusooja on 3-5 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves ilm. Ööhakul sajab ka lörtsi ja vihma. Temperatuur on 1-2 kraadi. Päeval on pilves üksikute selgimistega ilm. Sajab vähest vihma ning sooja on 3-5 kraadi. Tallinna uudised ongi tänaseks läbi. Värsked pealinna teemad toome taas teieni homme õhtul kell 18:45. Ilusat õhtu jätku!